alay hinoron yon asang kita luli pasu-pasu mga mo ditupak niya mata di bata. Ang giat duksidu kamu mencalo pasu-pasu pada serepeoni betul-betul mahu nung abe marhasohotan. Artina so mahamusian haposoon hot mahamu di hatua dabere. Jadi soni do hatan jopok na butar patahon aku tua muna tambay. Bere anggun tung pesaro tulang bisa denai baba esa nang utusan do hami rotusan da bere manarita hoda to takas mga songon dia ate jibulo dok so diksi benon nami unang dibere ko ni balgana sabar maho nang manarita hoda inang da bere dihamu rajai hula-hula nami tulang nami bona tulang dohot tulang mangihut nami. Didok na tua-tua dak sudah purung ya sesakop pali ya. Dak sudah uhum. Molo tukpe si bahenon na susadia. Molo ang boy hura potok kami hamu tuingan muna. Jaladang boy tarpatu pahami mabay jari-jari muna marbunga-bunga. Molo tidisoppe hami majalak kamu ulilas maro hamuna. Songoni mapanggilan nami raja nami. Jadi maulate mari tu hatta maulate manang dihita sa luhuna. Dihamu amang buru naro siak kuta soni nang buru nami. Las roha nami mamerek kamu nari kami si rohamu tu bagas nami. Di jalo tu hatta do tangyangi tangyak tai ima asa dipati urare sehat sude dengan ulota di bagas sedarion. Maulate mari tu hatta maulate manang dia boruku. Bolotung dalawa mula pendon amang boru tu siboga. Asa napurat tano maranging masaranggongan badat tapi pada udao tuktodit tema masingonggo mana teh so ngoni do nang ibotokku boru pacita do teh nak keningan ngoni nang di laikku mola tema itu lai saya mat tadi batama namang gonggom saluhuna gajang mau umurmu 7 ano so ngona kon ni na tua ador lalu kok tugu ni lobu ador tidi tugu ni habin bepek sarima tua maho itu laikku mangiringi paupu sahat maho tumar nini marnono. Jadi songdiro nang di ambo paupu nami. Maulate ma di tuhata. Maulate manang di hita salu. Na dengkan do sude merdalan. Uloton. Saya humato ma dililiti ador moho paupuku. Tubuhan anak tubuh boru maho tujulan niarion. Dunga mo metuk cari matua duan. Ito paupuku bere. Dilias di rohan nami diulat dari sadarion. Dengkado jala uli ingot ma. Bolo au dohot pardijabuku Tuhan Jahubado ulu aku. Imai ingot da bereda. Dabi tulang. Asa bitang daru miris men na obun na sumurot. Anak petong dihamuriris baru petuk toro. Asa saat matok solu satu wortian. Pasaton nami maulos holok tu hamuna. Sesahat maham tu pagabian. Sangat nak tu para horasan. Maulatin pasatay matomu. Jadi dia mau para musik nami. Alalek pasaton pasu-pasu mami uri tulus darah rambu. Tu bere nami. Benang mau musik nomor tu sih.
madihamu pamurun nami marga hutasoi. Gabe raja nami. Kebetu